Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ya Tuhanku, lapangkanlah untukku dadaku, mudahkanlah bagiku segala urusanku, serta leraikanlah simpulan yang ada pada lidahku supaya mereka mengerti segala tutur kataku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk video kali ini, suka saya berkongsi dengan para penonton sekalian tentang 9 persiapan rohani sebelum mengerjakan ibadah haji dan umrah, karangan Imam Muhyiddin Yahya bin Sharaf Al-Nawawi, atau lebih dikenali dengan julukan nama Imam Nawawi, seperti yang tercatat di dalam kitabnya yang berjudul Al-Idhah fi Manasik Al-Hajj wal Umrah. Poin kita yang pertama adalah tashih niat. Acap kali kita mendengar hadis Rasulullah SAW yang masyhur dan berbunyi seperti ini. Innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya setiap amalan itu tergantung kepada niat seseorang. Jadi berdasarkan hadis yang dibaca, kita maklum bahawa niat merupakan perkara yang amat penting dalam menentukan hala tuju sesuatu amalan. Jadi amat penting untuk kita perbetulkan niat kita dalam semua perkara semata-mata kerana Allah, hanya Allah, untuk Allah dan demi mendapatkan redha Allah. Ini adalah asas utama yang patut kita terapkan di dalam diri kita sebagai seorang Muslim. Poin kita yang kedua adalah bertaubat. Menurut Imam Nawawi, apabila maksiat yang dilakukan itu hanya melibatkan hubungan kita dengan Allah dan tidak melibatkan hubungan kita dengan manusia yang lain, maka syarat taubat harus memenuhi 3 perkara ini. Yang pertama, wajib menghentikan perbuatan maksiat tersebut dengan serta-merta. Yang kedua, memohon ampun dengan bersungguh-sungguh dan menyesali perbuatan maksiat tersebut. Yang ketiga, bertekad tidak akan mengulangi perbuatan maksiat tersebut untuk selama-lamanya. Harus diingat ya para jemaah sekalian, hukum bertaubat itu adalah wajib. Dan maha baiknya Allah bagi mereka yang bertaubat, mereka diibaratkan seperti bayi yang baru lahir ke dunia, suci tanpa sebarang dosa. Masya Allah, baiknya Tuhan kita. Seterusnya, poin kita yang ketiga adalah mendapatkan redha ayah dan ibu. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya redha Allah terletak pada redha kedua orang tuanya dan murka Allah juga terletak kepada murka kedua orang tuanya. Justru itu, sebelum berangkat ke tanah suci, kita dinasihatkan untuk memuliakan keduanya, menziarahi keduanya dan mendapatkan restu keduanya. Juga, semasa berada di tanah suci, kita juga dinasihatkan untuk sentiasa mendoakan keduanya supaya keduanya diberikan kesempatan untuk menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala suatu hari nanti. Seterusnya, poin kita yang keempat adalah menyediakan bekalan yang halal. Nabi SAW bersabda, sesungguhnya Allah itu maha baik dan tidak menerima sesuatu apapun kecuali yang baik pula. Walaupun jumhur ulama sepakat mengatakan bahawa ibadah yang dilakukan masih sah walaupun menggunakan hasil wang yang haram, namun harus diingat, ianya masih merupakan suatu dosa yang harus dihindar. Oleh kerana itu, seseorang haruslah berusaha mencari harta yang halal demi mendapatkan redha Allah, seterusnya demi mendapatkan haji yang mabrurah serta umrah yang makbulah. Seterusnya, poin kita yang kelima adalah menyelesaikan hutang piutang. Bercakap soal hutang, harus diingat 2 jenis hutang yang perlu diberikan perhatian. Hutang jenis yang pertama adalah hutang berjadual dengan pihak bank. Hutang jenis ini diharuskan oleh para ulama dengan syarat
mampu membuat bayaran semula, tiada unsur riba di dalam hutang tersebut, serta dilakukan hanya bagi tujuan umrah dan haji sahaja. Manakala hutang jenis yang kedua adalah hutang kita dengan manusia yang lain, namun bayaran balik ditangguhkan dengan alasan untuk menggunakan wang tersebut bagi tujuan ibadah haji dan umrah. Jenis yang ini bahkan amat dilarang oleh Nabi SAW. Seterusnya, poin kita yang keenam adalah mencari teman perjalanan. Teman yang dimaksudkan di sini adalah teman perjalanan yang baik, ya tuan-puan sekalian. Dan subhanallah, betapa pentingnya teman perjalanan yang baik itu adalah supaya kita dapat saling tolong-menolong, lengkap melengkapi, hormat menghormati dalam melakukan amal ibadah. Teman perjalanan yang baik juga dapat membantu meningkatkan sifat takwa di dalam diri kita, juga menambahkan kekuatan iman dalam beribadah. Seterusnya, poin kita yang ketujuh adalah menyediakan bekal perjalanan melebihi keperluan. Harus diingat tuan-puan sekalian, bekal perjalanan yang dimaksudkan di sini adalah bekalan keuangan. Dan kenapa ianya penting untuk kita bawa melebihi keperluan kita sendiri? It's simply untuk memudahkan kita memenuhi tuntutan infak serta sedekah. Atau mungkin juga kita bakal menemui orang-orang lain yang berada di dalam kesusahan ataupun kesulitan dalam perjalanan menuju ke Baitullah. Ini adalah peluang terbaik bagi kita untuk membantu bakal-bakal tetamu Allah yang lain. Seterusnya, poin kita yang ke-8 adalah membuat wasiat. Tuan-puan sekalian, harus diingat perjalanan kita dalam menunaikan ibadah haji dan umrah adalah perjalanan kita bertemu Allah Subhanahu wa taala. Dan sejujurnya, kita tidak akan pernah tahu sama ada kita mampu kembali ke pangkuan keluarga ataupun tidak. Jadi, usah ambil lewa, usah ambil mudah, terutama dalam soal pengurusan harta dan wasiat ini. Ini demi menjaga kemaslahatan ahli keluarga yang kita tinggalkan di tanah air. Nasihat saya, rancanglah soal wasiat ini lebih awal, sekurang-kurangnya 6 bulan sebelum berangkat ke Tanah Suci, bagi memudahkan pelaksanaan wasiat tersebut dilakukan dengan sempurna. Caranya tidak sukar tuan-puan sekalian. Anda hanya perlu berkunjung ke mana-mana agensi yang menawarkan perkhidmatan wasiat dan pengurusan harta seperti Amanah Raya Berhad, As-Solihin dan sebagainya. Poin yang ke-9 juga merupakan poin yang terakhir adalah mengamalkan doa dan zikir harian yang diriwayatkan oleh Nabi SAW dan salafus soleh. Sahabat-sahabat sekalian, zikir dan doa Nabi SAW wajib dijadikan contoh serta suri tauladan yang baik untuk diaplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Hal ini dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran dalam surah Al-Ahzab ayat 41 dan 42 yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dengan zikir yang sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah kepadanya di waktu pagi dan petang. Namun sudah pasti ianya bukan sesuatu yang mudah untuk digapai mahupun dicapai tanpa ilmu. Jadi carilah ilmu itu dan aplikasikannya ke dalam kehidupan kita sehari-hari demi memudahkan kita untuk mengingatinya dan menguasainya, terutama sebelum kita menunaikan ibadah haji dan umrah. Saya harap penjelasan yang diberikan berguna untuk para penonton sekalian, dan ingin sekali saya akhiri bicara kita pada kali ini dengan serangkap pantun. Dari Kedah ke Pekansari, beli swasta di Kota Tinggi. Selesai sudah tugas yang diberi. Di lain masa, insya-Allah kita bersua lagi.
Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عبد